Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Exercice iwwer d'Adjektiver am Akkusativ. Fëllt wann ech glift alles richteg aus. Wat gesäis du am Kleederbuttik? Am Kleederbuttik, dat ass eng Positioun an dem, dat gëtt am. Der kënnt och soen, Wat gesäis du an dem Kleederbuttik? Nummer eent, nei, ech gesinn eng Box am Kleederbuttek. Jo, Box ass weiblech. A lo stellt sech d'Fro, Wat fir eng Endung kritt d'Adjektiv nei? Ech weisen iech hei nach eng Kéier eng kleng Hëllef. Voilà, deen neien Auto, männlech, déi nei Villa, weiblech, dat neit Haus, sächlech, déi nei Strëmp, Pluriel. Box ass also weiblech an dofir ass et, ech gesinn eng nei Box am Kleederbuttek. Rout Pullover ass männlech, ech gesinn e Rouden, mee Dir héiert, ech soen net routen, ech soe rouden an dofir kritt et en D. An ech soen och, ech gesinn e roude Pullover, dat heescht den N fält ewech. Ech gesinn e roude Pullover am Kleederbuttek. 3. Wäiss an Hiem ass sächlech. Ech gesinn e wäisst Hiem am Kleederbuttek. Dann flott T-Shirt ass männlech. Ech gesinn e flotten T-Shirt am Kleederbuttek. An dës Kéier bleift den N stoe wéinst dem T. Deier, cher, expensive, Ech gesinn deier Strëmp am Kleederbuttik. Sou, dat ass den éischten Deel. Dann den zweeten Deel, Wat dees du muer un? Dat ass en trennbart Verb, undoen. 6, Nei, Muer doen ech déi nei. Strëmp un. 7, Muer doen ech dat aalt Hiem un. Hiem ass sächlech. Blo, Muer doen ech dee bloe Schal, well Schal ass männlech, mee den N fält ewech. Muer doen ech dee bloe Schal un. Deier, Muer doen ech deen deieren, Mantel ass männlech, mee voilà, muer doen ech deen deiere Mantel un. Schal ass männlech, Mantel ass männlech, Hiem ass sächlech a Strëmp ass Pluriel an de Pluriel ass wéi am weiblechen. Muer doen ech deen deiere Mantel un. 10, dat ass d'Adjektiv schéin, a Schong ass Pluriel. Muer doen ech déi schéi Schong un. Waarm, muer doen ech déi waarm Mutz un. Et fält iech vläicht och op, dass hei déi éischt Positioun besat ass duerch, se ass besat mat muer. D'Verb behale mer an der zweeter Positioun an dofir kënnt de Sujet hannendrun. Dat nenne mer Inversioun, muer doen ech. An dat anert, wat iech vläicht och opgefall ass, dat sinn hei déi Adjekt, déi Artikelen déi, dat, deen. Dat nenne mer Articles définis accentués an déi ginn haaptsächlech benotzt, wann en Adjektiv dobäi ass. Kann een och soen, Muer doen ech d'nei Strëmp un? Jo. Muer doen ech d'aalt Hiem un? Geet och. Mee mär soen awer éischter dat do, Ech doen déi nei Strëmp un. Muer doen ech déi waarm Mutz un. An dann hunn ech nach bëlleg, Muer doen ech dee bëllegen T-Shirt un an hei bleift den N och. Stoe wéint dem T. An T-Shirt ass männlech. Sou, ech hoffen do ass elo kee Feeler. An da verbessere mer dat. Dann drécken ech hei ënne riets op dee bloe Knäppchen. 1, 2, 3, Abracadabra. Tipptopp, alles richteg. Dat freet mech. Ok, wann der elo e Feeler getippt hätt, wéi zum Beispill hei night, an da verbesseren ech, da seet en Iech, ey, dat do geet net. Wann der dann nach eng Kéier e Feeler schreift, sou, da weist en Iech hei, kuck, kënnt der dorobber klicken, da seet en Iech hei, et ass nei. Voilà. Sou. Tiptop, alles richteg. An dat war et och schonn nees vu mir. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Äddi. Hien hält säi Fach a dat genee um 8. Stay home, well stay home macht Lëtzebuergesch mam Jérôme. Stay home, well stay home macht Lëtzebuergesch mam.